Funky D, everybody. Welcome back once again to Funky D's News Time. Ladies and gentlemen, yes, una know say, yeah, Funky D just dey busy, you know. That is why I no dey too come out like that. But I still dey. You understand? Nothing do me, nothing do my program, nothing do my people, and nothing do my viewers. All right? All of us will stay connected 24 hours. So, ladies and gentlemen, make we take this opportunity, go into the matter wey concern Aminu Al Sudani, wey be Jubril, aka Buhari. So, but I go start with wetin Mazi Nnamdi Kanu don tell the world regarding this Jubril of a thing from Sudan and Buhari wey we get before in our country wey be Obodo Nigeria. Now, no be too much news again say Aisha Buhari no dey for Aso Rock. But make una remember say that last year when the issue of this Jubril come up, when Nnamdi Kanu expose them, when Nnamdi Kanu unmask everybody wey dey Aso Rock, you get. Make una no forget say the man don tell the world say Aisha Buhari no dey for Aso Rock, no dey for Aso Rock Villa. Aisha Buhari no dey live there since, because of the Jubril issue, because of the impersonator of President Muhammadu Buhari, the late one. You get. So when people go come out now, come dey talk say Aisha Buhari don already leave Aso Rock since 3 months. Aisha Buhari no dey for Aso Rock. It's not news anymore. This na something wey we don know now, going to a year plus. Say Aisha Buhari no dey for inside Aso Rock. Even before, when Amina Villa, make una no forget about Amina Villa, the lady wey dem catch, wey say Babachir dem and the DSS, all of them know wetin dey regarding her living in Aisha Buhari's apartment. Na today that one happen. That one now, everybody know say e don dey tey when that video of that lady swing everywhere in social media. But now, Nigerian people, the gullible Nigerian people, all the people wey dey try to mislead us, all the people wey dey work with the cabals, all APC people, na now dem dey come out dey tell una say Aisha Buhari no dey for Aso Rock. Aisha Buhari not being in Aso Rock no be today. So why dem wan use this new woman now? Because na the matter wey Funky D wan talk today, the lady wey dem dey talk say Buhari wan marry, wey dem dey call Sadiya Umar Farouk. Dem say Buhari wan marry the woman as second wife. Say because Aisha Buhari, since 3 months now, Aisha Buhari no dey for Aso Rock, or going to 4 months, Aisha Buhari dey London now. Dem don dey confirm am say na London the woman dey. You get? So all these things, ladies and gentlemen, when una wey be Nigerian people, or una wey be say una no dey reason fine, or una no dey arrive on time. So, ladies and gentlemen, na that one we go dey consider say e don tey when Aisha Buhari comot for that Aso Rock. Even before Nnamdi Kanu make the revelation of this Jubril of a thing. Because everything, if you put one plus one together, you go see say the same thing wey Nnamdi Kanu dey talk. Buhari coming to marry another person or going to marry another woman for the, that is a second wife. You see say everything boils down on the same Jubril's issue. Ladies and gentlemen, Funky D say, una get am, everything, when you calculate everything wey dey go on, because na now every hidden thing wey dem dey hide before go come to dey play out. Shebi Buhari wan marry Sadiya as second wife. Na so dem tell us. Say the Sadiya already, according to the news, the news say this Sadiya, even the time when dem dey do campaign, 2019 campaign, everywhere wey the cabals dem dey go, na the woman dey cook food for them. Everything wey Jubril dey do, na the woman dey cook food for them. Even up to say Mama Daura, wey be the boss of the whole cabals wey dey Aso Rock, wey be Buhari's cousin. Na the news dey talk am say Mama Daura don tell Aisha Buhari say Sadiya come to stay as Jubril's wife. He tell Aisha Buhari say Sadiya come to stay as Jubril's wife. Make Aisha Buhari no think say Sadiya go one day go. According to the news, they say the whole food wey they eat, na the woman dey organize everything up to today. So tell me now, wetin go make us not to believe say that man no be Jubril? And I dey tell una wey dey Nigeria and our people wey dey everywhere, wey una dey in the world, say the woman now, this woman, because from nowhere, this woman surface. Na Jubril's wife from Sudan. Because the man cannot stay without a wife. Now they want to come and twist it that Aisha Buhari na opposition to her husband. Because Aisha Buhari dey tell the world the truth. Because Aisha Buhari tell them say na two retrogressive cabals, na dem dey inside Aso Rock. Now, the cabals now don dey go against Aisha Buhari based on say Aisha Buhari na opposition to her husband. Una don see somebody wey dey be opposition to her husband? Aisha Buhari don born for the man wey be Jubril, wey be Buhari, ladies and gentlemen. Okay, for many, many years, we don dey hear this Aisha Buhari's name and Buhari. Why e come be say now, wey be say they don born finish, everything, the man come be president for the second time? Because una know say the man, he don do Shagari overthrow, come be military president. Now, he don be civilian president for the second time. Why e come be say na now Aisha Buhari, wey she suppose enjoy her husband, na now the woman dey leave her husband, dey run because of her husband? But thanks to Aisha Buhari, say Aisha Buhari don hear somebody like Funky D's voice. Because Funky D don tell Aisha Buhari say, man, make she find her way. Anywhere wey she think say she wan go chop her duro or she wan go do refugee, any country, make she just go hide because the cabals will come for her. And truly, the cabals now, dem dey look for Aisha Buhari's blood, but Aisha Buhari don disappear, go London. So Aisha Buhari dey listen to us. Now Aisha Buhari don do the needful. The only thing now wey we dey wait for, make the woman come tell us na about the Jubril thing, because she don reveal the first one. Say na two retrogressive cabals, na dem hijack presidency, hijack her husband, hijack presidency, the president's office and everything. Now, and if you watch her, you go see say e never too tey when Nnamdi Kanu begin make the revelation, when Aisha Buhari herself come come out, come dey confirm am. So wetin go make you now not to believe say that man wey dey there na Jubril? Everything wey dem dey tell us, ladies and gentlemen, na wayo these people be. If you catch them, dem go say na fake news. Say people wey dey talk like that, dem no dey responsible, dem no know anything. All this thing na the cajole wey dem dey cajole una wey dey Nigeria, say, man, to dey deceive una. The way wey dem take dey carry una oil money, dey loot una up and down. Na the matter be that. Una wey dey believe APC, make una continue to dey believe evil APC. But we know say wetin we know na the right thing. Whether APC man come and come talk say na lie o. Now, because everything wey dem dey tell us say, oh, Buhari wan marry now, people go dey talk say, dem go come and come talk say na wayo. But at the end of the day, the thing na true. The thing go come be true. But first time dem come tell us so that we comot una mind there. Wetin Buhari marrying second wife go come, which problem e go come solve in that nation wey we call Nigeria? Na Buhari marrying second wife, na im go make our economy good? Abi na im go stop the bandit? Abi na im go stop the Boko Haram and herdsmen? No. We no dey talk say if you wan marry, make you no marry. But wetin we dey tell una be say the man wey dey there na Jubril and the woman na im wife from Sudan, wey dem wan take replace Aisha Buhari. All these things, we don know all these things for long time. No be joke, ladies and gentlemen. Make you no play with all these cabals. They know wetin dem dey do, but we know them better. We know say dem be wayo people, but na una wey dey Nigeria there, wey we dey tell una say make una rise up. Una cabals now, they don do wuru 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 wuru, give this woman position. Ladies and gentlemen, make we go into the positions wey they don give this woman. Starting from 2015. Make una know say no be today Aisha Buhari comot from that Aso Rock villa. But dem wan come tell us say e comot 3 months ago. Na wayo be that, ladies and gentlemen. That man wey dey there, na your jubri wey dey take stamp una face. 200 million Nigerian people wey dem no know whether, I no know whether na hypnotizing. We no know. Because una go see the truth finish, una go dey dance to their tune. Una go dey dance to wayo. You get? So, no be small thing, ladies and gentlemen. According to the news wey they tell us, they say na the continue, the reason why Jubri wan marry na the continuous absence of Aisha Buhari in the Aso Rock villa. Absence. Absence. So, in the Aso Rock villa. So, this Mrs. Farouk, they don talk am say na very close friend of Muhammadu Buhari and the villa cabals love her. Na so dem talk o. They say the cabals love the woman. Like I said before, they don tell una say the first time this woman don, the woman don, so Can you imagine? This woman na im dey cook for the cabals. Anything wey they do. Na the cabals dey come out dey talk am, ladies and gentlemen. This one no be say na another person dey talk am. Na dem dey come talk am say the Mama Daura wey be Buhari's cousin, wey be their leader, when dem dey rule una in that Nigeria. Na Mama Daura tell Aisha Buhari say this Farouk come stay, e no dey go nowhere. So make Aisha Buhari go sit down for where she suppose sit down, you know. So according to the news, the woman don already hold many, many positions. Even the special adviser on media and publicity, wey be Femi Adesina, all of them, they don debunk the report, say na rumors. Why you go say na rumor? Everything na rumor to the cabals. Everything wey we don see say this thing na so e be o, na rumor. Dem go come and come tell us say na rumor. Dem go just come debunk am. But we no dey believe them. And we no believe them because we know say all of them na the same thing. So the woman in question wey be Farouk, the lady, I think the woman na Minister of Humanitarian Affairs, Disaster and Management. All right, this same woman wey Buhari, na two times, na this one na the second time now wey dem dey give the woman position. In fact, the first time wey dem give the woman position, according to the news, say Aisha Buhari was shocked. Aisha Buhari come confront Jubri, say, "Man, which way?" Jubri come tell am say, "Na the way be this so, na this woman now, I don carry this position, give am." And nothing wey you go do. Like I said before, wetin go make Aisha Buhari wey don born a boy, e don born man, e don born woman for im husband. This one na time wey she suppose enjoy. If truly na im husband dey there, why e come be say na now Aisha Buhari dey leave Aso Rock Villa, if not be the evil things wey cabals dem dey do? After all, Aisha Buhari know say the law, that is the Muslim law, say they fit marry more than one or two wives. So why Aisha Buhari now go just begin vex like that? Already she know say the Muslims, they can marry as many wife, you know, as they want. But now e come be say na because say Buhari wan marry another woman, that is making it two, na im go make her dey vex. If not be this Jubri matter. So una wey dey think say Aisha Buhari leave Aso Rock yesterday here, because even that Amina Villa, I repeat, Amina Villa now, e don dey tey when that the woman own come. And before you know wetin dey happen, we no come hear anything about the woman again. Now, why e come be say na now they talk say Aisha Buhari don comot from Aso Rock Villa years, not even months, years, ladies and gentlemen. To make una no come dey say una wan come deceive us because, and again, for una to dey come out again dey talk, na una go talk come, na una go talk go. Una don tell us say Buhari don wan marry because nobody dey Aso Rock with una, na only una dey that Aso Rock. Una don talk come. Now una dey talk say na rumor. At the end of the day, the thing wey dem dey talk go be confirmed. Funky D say him wonder the kind country wey we get. Make una no forget say no be only Nigeria be the country wey dey this world. But the evil wey dey that country, the evil wey dey that country wey be Nigeria, ladies and gentlemen, no be small thing. Okay, this one na Aisha Buhari matter. They don confirm am now say the woman dey for London. Funky D no know where im dey, but thank God say she don escape the cabals because you know say the cabals dem be point and kill, ladies and gentlemen. The woman know, and thank God say she was able to find her way, take escape from the cabal. She no tell dem say, "Man, I dey go." You know, a whole president wife, even the man, nobody dey answer the media, nobody dey answer court, nobody dey answer to nobody. These people, they just dey behave like say dem dey above the law. Una no dey above the law. Una no dey above any law. Na jungle all of una dey. So make una no dey do like say una dey above the law. We are supposed to know wetin dey happen in Aso Rock Villa. We are supposed to know wetin dey happen in our presidency. You understand? The only thing wey I wan tell Aisha Buhari again be say make she just bombshell the cabals. Make e come tell us about Jubril. Although she don already, you know, use one corner of her mouth tell us say na two cabals. But she have to confirm this Jubril thing because na the thing wey somebody like Funky D dey wait for. And I know say one day e must to come. Or e don dey come out because when you see say things don already fall apart in the presidency, in APC, even in PDP. So I consider us wey be say we be freedom fighters as say we don already win this APC and PDP evil politicians. Or through Buhari or Jubril marrying this woman or bringing this woman from Sudan, katakata, another katakata dey come. Another expose dey come. Na dem dey expose themselves. No be we dey expose them, ladies and gentlemen. And they go continue to dey expose themselves. There is fire on the mountain in Aso Rock, ladies and gentlemen. Or there is fire in Aso Rock, ladies and gentlemen. Na so the matter be. So Buhari about to marry, and again they don come back again, come tell us say na wayo. Na dem dey go, na dem dey come. Na dem dey talk go, na dem go talk come. Ladies and gentlemen, we no go mind these people. By the special grace of God, una wey be the APC, no be una eye una go take run leave that power. That 2023, una no go smell am. Anybody wey be say im dey come out like say im na ogbologbo, e wan become in 2023, na korota una dive. No be even rock. This one na korota una dive. Na so the matter be. Maybe again, wetin you bin tell me say make I talk put this video when I no remember. Which one about that I don tell you now, wey be say, how can it be say Okay. So, ladies and gentlemen, Funky D say we go stop here. Na here we go stop. Make una no go, I dey come back. Yeah, if you know say you never subscribe to Funky D1 before, begin subscribe. If you know say you never share my videos before, make sure say you share this one reach Jubri. Tell am say na im wife, Funky D say na im wife wey come from Sudan, na im dem don take style put into presidency. And make una no forget say e get one video wey Funky D don make before, wey I dey tell una say e get one black woman wey dey always follow Jubri for back. This one na months ago wey I don make the video. That woman wey I don talk say, ah, this woman could be Jubri's wife. And at the end of the day, na the same woman wey be this Farouk now, na im be that woman. You get, for being able to escape this deadly Nigerian cabals. Kudos to Aisha Buhari for being able to escape this Nigerian evil cabals. One love, everybody, and see you next time. Thank you. Funky D, one of Canada. Bye.